Takziman wa takriman kepada banmandum geutanyoe. Mudah-mudahan saat nyang taduek nyoe mendapat barakah daripada Allah. Amin. Ulôn tuan, nyoe lôn saran, lôn takot hana teupat bak kasoe saran. Nyoe taneuk saran bak dinas dayah. Dinas dayah geutanyoe meunoe seumanjara. Taneuk saran bak ureueng keuseuhatan. Igoe nyan geutanyoe seumanjara. Taneuk peugah bak PD, igoe PD peugah Islam, geutanyoe pakat lagèe geutanyoe. Nan deungoe peugah. Lé PD peugah. Di PD juga nyan pakat, di pakat. Malah hana tatanyong kuota nyang pakat nyan. Oh, watèe keunoe, teuingat lagèe nyang deungoe-deungoe pidato jameun keunan almarhum Ahmad Dwi, sang-sang lagèe kamoe peuloh-peuloh. Kamoe PLP. Tapi kon, karena pakon-kon, karena geutanyoe taudép lam saboh nanggroe nyang hana jeulaih. Karena itu. Jadi, peugah salah pun nyoe, nyan juga nyang saudara. Nyoe sang-sang ada meujeuet. Dak tapeugah bak ureueng itu, nyan juga nyang saudara. Jadi balek ada juga balek. Nyoe meunyoe. Óh lheueh nyan barô tapeugah, peue nyang tapeugah. Nyoe hana tabalek, jadi lagèe ureueng ka sakét, nyoe hase. Ka kon gubernur di Aceh, ureueng muda, ureueng dayah, mabuk. Nyan meunyoe maklum. Dan nyoe, nyan hana geulée nyoe. Aleuh tabalek. Nyoe pakat. Karena di kepala dinas nyan, hana jeuet haba pun. Tatelepon di pihak patron, di pendopo, hana jeuet, hana jeuet pendopo, hana jeuet. Apa jadi itu? Kalau lagèe nyoe dayah, hana jeuet. Awaknyan ureueng baik salon. Beutôi. Baik salon. Gobnyan dari kalon yuna garan di uteuk geuhôi. Kandang beh. Eh? Keuneuk kheun rupa abéh garan kon, kon rupa abéh. Keuneuk pakai garan. Nyoe ilong nyoe tak surah jih, nyoe maaf, nyoe bak soe saran nyoe, bak na soe, nyoe ureueng pèk-pèk nyoe. Lagèe ureueng inong di rumoh, ukot hana geupèk-pèk sidroe. Ukot dah bawang, hana, hana bak peugah. Hana peugah bak lakoe, lakoe geunaséh. Jadi, sang-sang nyoe payah taduek tamuhasabah nyoe dayah. Jadi balek aju. Nyan lôn. Nyan nyang tuléh nyan dulu nyoe nyang training kader himpunan ulama muda untuk mencetak generasi yang baik, yang kuat, yang sehat. Padahai masih dengan program. Ada di program. Ada di tuléh, dia hanya fikir je ada. Jadi, baik-baik di atas deh, yang baik. Ya, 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 dan akan dibuka dengan hai hodol. Cuma fikir. Mana cara, nyoe muhasabah pada. Kan nyang ulèe-ulèe nyoe. Kan dak peugah kon nyoe, kon jih, kon pih, ada mandum kon model kon. Ada geutanyoe kon ganteng nyoe. Jadi, bak nyoe meunan. Nyoe na peugah nyoe peubuet program geutanyoe dayah program droe. Nyoe, Pak? Nyoe, Pak, kan tahu. Karena nyang ngomong hati. Jadi, dengan cara yang lagèe dipeugah masalah ubat nyoe lam gampông. Nyoe sosialisasi, nyoe dah ada nyang jiwa bak kamoe dayah sosialisasi. Jadi, hak promosi, padum hak untuk promosi, ya. Jadi, kita nyoe bèk-bèk sampai di tukang promosi, ya, tak tahu. Meunyoe ka promosi, beuna hak promosi. Beuna itu, kita meukeurau lah. Jadi, teungku-teungku mandum, ada panah, ya, berat-berat panah. Jadi, kemudian muhasabah, Tameusaha, tameupiké-piké, nyoe seuban. Nyoe ka thôn barô, kadang deungoe presiden roh meuhi meuteungku bacut. Wajar geutanyoe gubernur meuteungku. Nyoe kon pakat, nyoe leupah droe. Jadi, mudah-mudahan nyang lôn peugah nyoe kon jeuet keu ileumèe, tapi beujeuet keu peungalaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.